Салам сире, туссем! Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, тантӑшсем! Тинех ача-пӑча кӗтекен самант ҫитрӗ. Ҫапла-ҫапла, эфирта ҫӑлтӑрчӑксем каларӑм. Сирӗнпе пӗрле яланхи пекех эпир Таня Патшина тата Давид Портнов, ҫамрӑк корреспондентсем. Туссем, юлташсем, ӗҫӗрсене вӗҫлесе меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Ҫук пулсан часрах эпир сире ача-пӑча хыпарӗсемпе паллаштарма хатӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, пуҫлатпӑр! Давид, мӗн-ха эсӗ паян телефонпа уйрӑлма пӗлмен пек ларатӑн? Тӑхта-ха, тӑхта. Нимӗн те ӑнланмастӑп. Мӗн пулчӗ тата? Чӑваш Енри шкул ачисем Раҫҫей шайӗнче иртекен пысӑк тӑхтав конкурса хутшӑнчӗҫ вӗт. Халӗ шӑпах вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене пӑхатӑп. Вӗсем ҫинчен эпӗ те илтнӗччӗ-ха. Ӑмӑрту мӗнле иртнӗ-ши? Ачасене килӗшнӗ-ши? Кӑна Таня халех хӑйсенчен ыйтса пӗлетпӗр. Салам, Таня тата Давид! Салам, Чӑваш Ен! Ҫак самантра эпир Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча центрӗнче Артек ятлӑ лагерьте. Ҫакӑнти ачасем питӗ ӑс-тӑнлӑ, талантлӑ, пысӑк пӗлӗвпе Артек сменине «Россия начинается с меня» пуҫтарӑнчӗҫ. Иртнӗ эрнере Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурс «Большая перемена» Артекра вӗҫленчӗ. Ҫак конкурсра шкул ачисем валли тӗрлӗрен мастер-классем, занятисем, дискуссисем хатӗрлерӗҫ. Конкурс тӗп тапхӑрӗнче ачасем командӑсем ҫине пайланса тӗрлӗрен темӑпа кейссем шутларӗҫ, каярахпа ҫак проектсене суйласа пурнӑҫлаҫҫӗ. Большая перемена конкурс вӗҫленсе пынӑ май ҫӗнтерӳҫӗсене тата призерсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикинчен килнӗ 15 финалист шутӗнче пиллӗкӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗ, вуннӑшӗ призер пулчӗҫ. Финалистсене тӗрлӗрен ҫул ҫӳрев путевкисемпе хавхалантарчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Большая перемена конкурсӑн закрытийӗ иртрӗ. Артек-арена сцени ҫинче тӗрлӗрен ташӑ-юрӑ илтме пултартӑмӑр. Мӑн ҫумра Романова Даша, вӑл Большая перемена конкурсӑн призерӗ. Даша, эсӗ ҫак конкурсра кампа паллашма пултартӑн, командӑра мӗнле ӗҫлерӗр тата пуласлӑх пирки мӗн калама пултаратӑн? Эпӗ Раҫҫейри тӗрлӗ регионти ачасемпе паллашрӑм. Вӗсемпе пӗрле питӗ туслӑ тата аван ӗҫлерӗмӗр тесе шутлатӑп. Пирӗн команда пӗр-пӗрне пулӑшса тата хавхалантарса ӗҫлерӗ. Юлашкинчен ачасене ачасемпе пӗрле эпир экспертсем умӗнче хамӑрӑн киҫсене хӳтӗлерӗмӗр. Большая перемена сана тӗрлӗ ситуацисенче мӗнле пулма, мӗнле ҫитӗнӳсем тума вӗрентет. Маттурсем, чӑн-чӑн ҫӑлтӑрчӑксем. Манӑн та вӗсем пекех пулас килет. Таня, пӗтӗмпех хӑвӑнтан килет. Манса ан кай, палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама вӑхӑт ҫитет. Тес ыйтӑвӗсене шутлама вӗренес тесен мӗн тумалла-ха? Ну, ман шутпа, пысӑк ҫитӗнӳ вӑл пӗчӗк утӑмран пуҫланать. Вара, вара мӗн тесшӗн эсӗ? Сӑмахран, малтан эсӗ шашкӑлла е шахматла выляма вӗренме пултаратӑн. Ҫак вӑйӑ тӗсӗсем шухӑшлава лайӑх аталантараҫҫӗ. Тавтапуҫ, паянах апла аттепе вӗренме пуҫлап-ха. Маттур! Пӗлетӗн-и, Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси шкулӗнче вӗренекенсем мӗн пӗчӗкрен шахматла лайӑх выляҫҫӗ. Чӑнах-и? Ӗненместӗн пулсан Диана Васильева ҫамрӑк репортера сӑмах паратӑп. Шахмат тавҫӑруллисен вӑййи, вӑл ӑс-хакӑл хастарлӑхне аталантарать. Ҫапах кирек мӗнле ӑмӑртура та ҫитӗнӳ тӑвасси ахаль пулмасть. Ҫакна Шупашкар районӗнчи Леонид Валерьевич Пучков ячӗллӗ Чӑрӑшкасси шкулӗнче вӗренекенсем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уроксем хыҫҫӑн вӗсем киле кайма васкамаҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхне шахмат секцийӗнче туптаҫҫӗ. Эпӗ тӑваттӑмӗш класран шахмат кружокне ҫӳретӗп. Шахмат вӑл ӑс-тӑна аталантарать тата лайӑх шухӑшлама май парать. Вылянӑ чухне эпӗ дебютра лодонка стилӗпе вылятӑп. Лайӑх выляс тесен тӗрлӗ вариантсем тупмалла тата вӗсенчен чи лайӑххине суйласа илмелле. Вылянӑ чухне тата вӑхӑт ҫине пӑхма ӗлкӗрмелле. Хальхинче эпир кружок хастарӗсен чӑн-чӑн тупӑшӑвне сӑнама пултартӑмӑр. Кунта Чӑршкасси шкулӗн пӗрремӗш директорне Владимир Григорьевич Алангова халалласа чемпионат иртрӗ. Ӑмӑртӑва кӗҫӗн класс ачисем те, аслисем те хутшӑнчӗҫ. Пирӗн шахмат кружок ертӳҫи Савельев Валерий Павлович. Эпир тӗрлӗ районсене тухса ҫӳретпӗр. Элӗк районне, Етӗрне районне, Муркаш районне. Кашнинчех мала тух эпир тухасшӑн. Мала тухма ӑнтӑлнипе пӗрлех ачасем кружокра пӗр шухӑшлӑ тус-пӗлӗшсем те тупаҫҫӗ. Чи кирли – вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Шахмат вӑл ӑс-тӑн вӑййи. Кунта пӗр утӑм тӑвиччен лайӑх шухӑшламалла. Кружок шкулта 20 ҫул ытла ӗҫлет. Вӑл шахмат вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене ӑруран ӑрӑва пуҫарса пыма пулӑшать. Шупашкар районӗнчен Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Диана Васильева. Шахматла, шашкӑлла выляни паллах лайӑх. Пӗлетӗн-и-ха эсӗ, Давид, ӗлӗкхи вӑхӑтра манран кӗҫӗнрех хӗрачасем те тӗрлеме тата темӗн тӗрлӗ алӑ ӗҫӗ тума пӗлнӗ. Асанне час-часах каласа парать-ха кун пирки. Тӗрӗ вӑл халӑх пуянлӑхӗ. Таня, эсӗ хӑв тӗрлеме пӗлетӗн-и-ха? Паллах, асанне мана пур ӗҫе те вӗрентет. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче пурӑнакан ачасем те халӗ ҫак ӑсталӑха вӗренме пултараҫҫӗ. Шӑпах унти культура ҫуртӗнче ҫамрӑк алӑ ӑстисен кружокӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Кружока чи малтан ҫитсе куракансен йышӗнче пирӗн ҫамрӑк репортер Лилия Львова та пулчӗ. Сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать. Пучинке ялӗнче пурӑнакан ачасем тӗрлеме тин ҫеҫ вӗренеҫҫӗ-ха. Ӗҫ ӗҫчене юратать. Ҫавӑнпах пулӗ хӗрачасем ҫине пӑхсан тӑрӑшулӑх палӑрать. Лиза, эсӗ паян тӗрлеме вӗренетеҫҫӗ. Тӗрӗс калаҫҫи? Ага. Паян пирӗн кружок ӗҫлеме пуҫларӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эпӗ малтан тӗрлесе курман, паян пӗрремӗш хут тӗрлерӗм. Тӗрлеме питӗ интереслӗ, манӑн тата та кунта килес килет. Санӑн тата мӗн тӗрлеме вӗренес килет-ха? Манӑн тутӑр айккисене тӗрлес килет. Эпӗ тӗрлеме тӑрӑшатӑп. Ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлеме пуҫланине ачасем пысӑк уявпа танлаштараҫҫӗ. Тӗрлеме вӗренме тахҫанах ӗмӗтленнине те пытармаҫҫӗ вӗсем. Катя, санӑн мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмсем? Питӗ лайӑх эп авалхи вӑхӑта аса илтӗм. Пирӗн асаннесем ӗлӗк-авал улах ларнӑ. Эпир те кунта паян ларса тӗрлетпӗр. Ку тӗрӗне эпӗ аннепе тӗрлерӗм. Эпир каҫпа тӗрлетпӗр. Ырӑ йӑла аслисенчен кӗҫӗннисене пире куҫса пырать. Пӗр-пӗр эреш хатӗрлесе ҫитерме чӑтӑмлӑх та, пултарулӑх та кирлӗ. Илемлӗ чӑваш тӗрри тӗрлеме пӗлсен кӑна теҫҫӗ халӑхра. Эпӗ те халӗ тӗрлеме вӗренетӗп. Тӗрӗ тӗрлесси кӑткӑс ӗҫ иккен. Апла пулсан та вӑл хӗрачасен чун киленӗҫӗ пулса тӑма пултарчӗ. Халӗ эпӗ шыв юххи чӗрине тума вӗрентӗм. Аккӑна эпӗ 15 минут хушшинче туса пӗтертӗм. Эпӗ ку тӗрӗне малтан та тӗрлесе хунӑ, ҫавӑнпа мана ҫӑмӑлтарах тӗрлеме. Ку закладкине туса пӗтерсен эпӗ чӑваш чӗлхи кӗнеки хушшине хуратӑп. Ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелесе ярас шухӑш Дина Трякова тӗрӗ ӑстин ҫуралнӑ. Вӑл ачасем патне хӑй мӗн пӗлнине пӗтӗмпех ҫитересшӗн. Чӑваш тӗрри чӑннипе каласассӑн епле илемлӗ, епле хитре. Ӑна ачасем чӑнах та тӗрлеҫҫӗ, питӗ хавхаланса, савӑнса тӗрлеҫҫӗ. Килӗшет пуль тесе шутлатӑп ку кружок. Ачасен тӗллевӗсем пысӑк, вӗсем тӗрӗ ӑстисен ҫӗнӗ ячӗсене уҫасшӑн. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова. Хӗл кунӗсем ҫывхарни кашни кунах сисӗнет. Час тӗттӗмленме пуҫларӗ, кунсем кӗскелеҫҫӗ ҫав. Ҫумӑрпа хутӑш юр та ҫӑвать, ҫулсем те пӑрланма тытӑнаҫҫӗ. Кун пек чухне асӑрхануллӑ пулмалла. Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми шкулӗнче ҫамрӑк инспекторсен кружокӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекен хастарсем ҫул-йӗр правилисене аслисемпе пӗр тан чухлаҫҫӗ. Ҫуран ҫӳреме, велосипедпа ярӑнма хӑш ҫул лайӑхрах? Кӑна Аҫӑмҫырми шкулӗнче вӗренекен ҫамрӑк инспекторсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен пӗлӗвне вӗсем тӑтӑшах ӑмӑртусенчи ҫитӗнӳсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра иртнӗ Хӑрушсӑрлӑх кустӑрми конкурсра вӗсем пӗрремӗш пулнӑ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эп шутлатӑп, унта ним те йывӑрлӑхӗ нимле те пулмарӗ. Эпир эп пӗлтӗм, что эпир ҫӗнтерӗпӗр. Тавтапуҫ пирӗн руководителе за то, что вӑл пире ҫемек вӗрентрӗ. Ҫитӗнӳ тӑвиччен тар нумай тӑкмалла. Ҫавӑнпа хастарсем ҫул-йӗр правилисене тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Милана Владимирова виҫҫӗмӗш класранах инспекторсен кружокне ҫӳрет. Вӑл ҫул ҫинче хӑйне мӗнле тытмаллине, алӑри пилӗк пӳрнене пӗлнӗ евӗр чухлать. Вӗренме пуҫласан йывӑртарах, кайран ҫӑмӑл. Ӳкесрен хӑрамастӑн-и? Ҫук, хӑрамас. Мана шлем ыраттарасран хӳтӗлет. Велосипедпа ярӑннӑ чухне чарӑнас тесен мӗн тумалла? Ярӑннӑ чухне эпир хусканусем тӑватпӑр. Чарӑннӑ чухне алла ҫӗклетпӗр. Кайран поворот тӑватпӑр. Велосипедпа тумалли хӑнӑхтарусем маншӑн та кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Ҫавӑнпа эпӗ те хама тӗрӗслесе пӑхма шухӑшларӑм. Анчах хатӗрленмесӗр пулмасть иккен. Аҫӑмҫырми шкулӗнчи ачасем уроксем хыҫҫӑн та, кану тапхӑрӗнче те спортзалтан тухма пӗлмеҫҫӗ. Владимир Петров вӗрентекен вӗсене ушкӑнпа туслӑ ӗҫлеме те, пӗр-пӗрне пулӑшма та вӗрентет. Чи асра юлнӑ ӑмӑрту мӗнле пулнӑ? Чи асра юлнӑ ӑмӑрту Хусанта иртнӗ. 2019 ҫулта. Унта эпир медицина, ПДД, ОБЖ, автогородок, фигурное вожденисенче хутшӑннӑ. Ун чухне ҫӗнтерме пире кӑштах анчах ҫитмерӗ. Унсӑр пуҫне эпир тӗрлӗ лагерьсене кайса курнӑ. Эпир тӗрлӗ регионти ачасемпе ӑмӑртатпӑр, яланах малти вырӑнта пулма тӑрӑшатпӑр. Халӗ ҫамрӑк инспекторсен хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем ытти регионти хастарсемпе тупӑшма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑрту онлайн мелӗпе иртӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова. Чӑн-чӑн ҫӑлтӑрчӑк пулас тесен нимрен те хӑрамалла мар ҫав. Ҫитӗнсен пушар хуралӗн ӗҫченӗ пулма ӗмӗтленекенсем, сӑмахран, ҫумӑр юр ҫунинчен те хӑрамаҫҫӗ. Кӑна вӗсем слетра та ҫирӗплетрӗҫ. Ҫулӑма сӳнтерме, инкек тухсан пӗрремӗш пулӑшу пама та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Кун пирки малалла Настя Ларшникова ҫамрӑк репортер каласа парӗ. Пушар хуралӗнче тӑма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кӑна эпир, ачасем те, лайӑх чухлатпӑр. Ҫитӗнсен пушар сӳнтерекен пулма ӗмӗтленекенсем хӑйсен хӑюлӑхне республикӑра йӗркеленӗ слетра тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫал ӑна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракассинче 1961 ҫулта пулса иртнӗ хӑрушӑ инкеке халалласа ирттерчӗҫ. Ачасем спортӑн тӗрлӗ тӗсӗнче тата ӑс-хакӑла тӗрӗслессипе ҫыхӑннӑ ӑмӑртусенче вӑй виҫрӗҫ. Сӑмахран, инкеке лекнӗ ҫынна лабиринтран кӑларасси чи йывӑр хӑнӑхтарусенчен пӗри пулчӗ. Эсӗ халь тӗттӗм ҫуртра пултӑн, сана хӑрушӑ пулмарӗ-и? Ман хальте чӗре пӑртак чӗтрет. Мӗншӗн тесен ку соревновани пирӗн хӑвӑрт тумаллаччӗ, ҫавӑнпа та пӑртак хӑрушӑрах пулчӗ. Пирӗн ҫак ҫуртра ҫын тупмаллаччӗ. Кунта тӗттӗм пулнӑччӗ, ҫавӑнпа та эпир нимӗн те курман. Тумне тӑхӑнма йывӑр пулчӗ-и? Ҫак тум питӗ йывӑр, анчах та нумай тӑхӑнсан ӑна 30 секунд таран тӑхӑнма пулать. Ӑмӑртӑва ачасем теплӗн хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫумӑрпа юр ҫуни те хӑратмарӗ. Арҫын ачасемпе пӗр танах хӗрачасем те хӑйсем вӑйлӑ та патвар пулнине ӗнентерме тӑрӑшрӗҫ. Суда хутшӑнакансен пӗрремӗш пулӑшу пама та пӗлмелле. Халӗ эпӗ те тӑрӑшса пӑхатӑп пулать-ши манӑн? Ҫамрӑк пушарнӑйсем стройпа тӗрӗс утма пӗлнине, тӗвӗ мӗнлерех ҫыхнине, хӗрлӗ автана сӳнтерме пултарнине те тӗрӗслерӗҫ. Пирӗн ушкӑнра тӑватӑ ҫын пулчӗ, пӗр ача, виҫӗ арҫын. Ҫулӑмне сӳнтерме хатӗрленнӗ эпир. Ҫавӑнпа ҫӑмӑл пулчӗ. Паян пир ҫанталӑкӗ те тӗрӗслет. Пушар сӳнтерекенсен нимӗнрен хӑрама мар, ҫавӑнпа та эпир те нимрен те хӑрамастпӑр. Кашни ушкӑнах ҫӗнтерме тӑрӑшрӗ. Ҫапах та Канаш районӗнчи Уҫырма шкулӗнчи ушкӑн маттуртарах пулчӗ. Паллах, слета хутшӑннӑ пур ача та малашне пушар хуралӗн ӗҫченӗ пулаймӗ. Чи кирли, хӗрачасемпе арҫын ачасем инкеке лекекен ҫынна пулӑшма пултарни. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова. Чӳк уйӑхӗ тӗрлӗ уявпа пуян. Таня, эсӗ аннесен кунӗ ҫывхарни ҫинчен систересшӗн пулӗ-ха. Ӑҫтан пӗлтӗн? Эсӗ илемлӗ открытка тунине куртӑм та ӑнланса илтӗм ӗнтӗ. Анне ӑшшине туйнӑран эпир телейлӗ. Пирӗн ҫамрӑк телекуракансем амӑшӗсене мӗн туса пулӑшаҫҫӗ-ши? Кӑна вӗсенчен ыйтса пӗлме шутларӑмӑр. Анне вӑл хитре, ырӑ кӑмӑллӑ, чи лайӑххи. Анне манӑн юлташ. Анне чи ҫывӑх ҫын. Анне маншӑн чи юратнӑ ҫын. Эпӗ аннене юрататӑп. Анне манӑн ангел. Анне вӑл апат тутлӑ пӗҫерет. Анне маншӑн тӗслӗх. Манӑн анне Татьяна ятлӑ. Вӑл лавккара сутуҫӑ пулса ӗҫлет. Ман анне питӗ ӗҫчен. Вӑл пире тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе ҫитерет. Анне пӗҫернӗ панулми кукли мана питӗ килӗшет. Манӑн анне ырӑ, илемлӗ ӗҫчен. Ман шутпа, вӑл питӗ сахал ҫыврать. Ҫавӑнпа та аннене сывӑ чух упрамалла. Анне манӑн чи ҫывӑх тус. Вӑл мана ялан пулӑшать. Эпӗ те ӑна пулӑшатӑп. Кухньӑри ӗҫсене пӗрле тӑватпӑр. Вӑл ялан ӗҫлет. Мӗн туса пулӑшатӑн-ха аннене? Чашӑксене ҫума тата уборка тума пулӑшатӑп. Аннене эпӗ урай ҫуса пулӑшатӑп. Лавккана кайса килетӗп. Чечексене шӑварма пулӑшатӑп. Эпӗ аннене савӑт-сапа ҫуса пулӑшатӑп тата теттесене пуҫтаратӑп. Эпӗ те ӑна пулӑшатӑп. Канмалли кунсенче урай шӑлатӑп, чечек шӑваратӑп. Эпӗ аннене юрататӑп, хисеплетӗп. Аннепе эсӗ мӗн тума юрататӑн? Аннепе эпӗ уҫӑлса ҫӳретӗп. Тата манӑн анне ҫыхма юратать. Эпӗ хамӑн аннене питӗ юрататӑп. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, хастар пулӑр! Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Туссем, юлташсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр. Интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!